naik di matanya yun. Pupukulo siya bimulia yun. Taon madaw pukon si muron. Pupung marujong madabagabagon. Doa na midang po tutuwanon. Salamat ko naman tuwalon. Ulang lupa na hunong ninaton. Nung nadatabay so di panaloy. Ang alangan bayad lakanon. Nasunggol madapusuye se jaron. Mulo na rin na joron. Almarhum mga raja soyatron. Anak na pito si Majuton. May obat na baya si Tuwag Mulon. Sa simot pabaya at susi Mangiron. Almarhum mga raja so ambasoron. Napindig pa lumulon. Kasusunitan o si Jongjong kasopak tidak kasi golong dia dan dos inaton tersingot pabaya siap kanon almarhum mga raja so ambasoron akang ni baginda muaro sumudi baya sutahad kamunahani sano pagpingulunon iparorot kamu dari para diubadon ditogo-togo amu diangon walon naibiyade tabinaton nadamarutong matkaratanon matalpok pronyada po tanon natong muda libas sa baso sumuniyak kang mununo murunuon almarhum mga raja tudanon isondon daganak munon upuy baya sutat mulion putini amana lumagon nanon naman kita leda kiton akke baya jamita na doron usiatani iyang sakto lobi subak indah mualon marayang pambaya putang niyayon ipiyo mang inalomo-lomo yodo leda niya puwaton ileno siya susi Mangiron kolok kamu ang imasyono kanon anak tandang na o pasimasyonon iparorot nila ton di mulon nagbayani sa dautiyon siyangit para lang ang anak nun siyak kang munudo o mulopon kamudo madongat tumagyon puti amaray para na lumabong masinaungan ni daganon at tukporok kamoy para mangolon kasingot pabayay mo tumulon Torera pagkuharon si tiro niya mo kudahengaron natinggal alita tubinaton suleron don bayapa bulus kunon iyade parta binaiton sabita munuda dinalewaton ikirim doy pasurat tumosaron nadiyoban niyang inalogon dapat tangga suratolon sumulak na tumuna di pasok iton lumajamita siya at palaton napanapabayan di barumlon doon di na madali galang doon manuahon tanto na yaposo noon so salamat na matuwa bulmon sumunibot tumutunong tolwin hayati moreng karon nalakasura kuning julon poko mada udang kumangilon aya poso munulo modokon batlungot pokto ibo tumulon sareto ledana lumagos sumunida sinul niyanon nalakatutan juk marulon Doa malay tala tutunon
Selamat pasuday boto murkon Mulak madana manguluna lumumabon Manubro dan donaya puso murkon Ubat lumundania hati-hation Saneto tumaralui botonon Sumuni bayabag tingga muharon Ono maiparpagamidonon May kodaon iparpagkuharanon Mano mahoy parna marorton Anggi mo sanga iboto muton Sumuni baya maratu dagano Naile baya tarona leona
macala bulum udah marayak hati adon para buwe mati yang kudanon solek simbur pamatag magodon lobi iboto na siap kudanon 4 taon dobe dadi na dodon masusur mata non sidong doganon ang buinat tabaya sorry badon unas madamasak tumuson anak mereda siap kudanon iba na kodang-kodang macipnon nagparorot payanya nguluanon pangalitat pa mong kodanon o banos surat ni pulon pagkasitat para sa kodanon nonon labaya sa unok mangolwi utong bena sumanok mangilon diyan e balat si mananon mga tukot para sa kodanon anak na o si majusmon niya mulak daw kung niya mataon suang madamu ang bendigas katon orang arigaso di para manon potang aribayaso di pabanaon diyan dukot diyon pardang orang daw kung niya muluanon nangile bayataro na uleo na Maraso-ason sumanjadi kenang-kenanganon engot-engoton mo punya muluanon mandingon ko ninatana matobaon nadumbaya holi-holi magkongkon uling-uling dabere banyak putyon masari-sari para dangonanon atong najamita na donon udah siap mulia Dios sareto na nagtedi na donon itawon baya sa pinat na punon isimalay nata na donon sambilan bulat kurang nilobyon sareto daw pusimang ilobon imada di dalam laut sanon akuinat tabaya gadis ni tanobotungi monas madama loromon atong marayak dolang ang yadon urong bayana somadyon ang inda na somamombuton tumawad ang pusiyan lawutanon kaulungan na niya manowag dinon isilap pong inata na donon una marayak po tumalibor inon Gue madamal umut-umuton sambil madaw diurdo-urdo non simbur boda magodamon ulap boda magis madolyon unsa jo madado atinaton bisidamite ana dolong nikmayalis madawdiyaon umur masa tahun kurang lobyon siam lidamu mulia don si bere
bere waktu dunia maton yo pamawo tuja itu julun sareto itu baru sawonon namarudan maralas ni ayon nama sabada bere pamumonon inat dari bagas munon muda marayak putu tuluron marbuwe mabere maru mutu sambil bayadi urdo don si kurboda manglima godamon anjobot bagian digaron muda dapot di rokos non disuruh tuang kusi godon dan nila mawaktu muna jodon obat tahun dali ina jodon marayak pun buda nadela penon marangit para langalan masuk mada tano si jongdong masobak madak kasi godong udah siang beri mulia jong pompa mada beretu jahe tujului nimiyak nagaso maneteon mungkal ma beretu jahe tujulon pamatang dana tinggal beneon ele dana amarorton inattabe baya sori padon natuja edana tujulon isibere waktu di nadon pamatang na kodang aciunon imasyamri mulia don marumur mabereo noktaon ipasat matubang pusikodon mudo leda buka dasaron nadilok sa sikola dasaron mancana il mudo hot podon naile bayataron na uleodan Jadi sapu mulut wali mai tomat nabion putat mada puktor mulut sudah bayar pado mutayon untuk mudas mama mulayon sabungkar madam maraso aso tidak punjabita na dono onok tahun dari bangku sekolah mana masuk samudon ima beresia primunia don marbarita datu sima milomon anak napatu masih matobon ini anak kandalat pulusunon pun mau punidung mutuin aton sama didungin aton saneto tua puan mudon Baya jamita na jodon dari bolas tamang na bangilon lanjut konon mabangku bersiadaron menjugui bangku sanawion ipalak kau dapung di babuadon dinaik tani matangannya don jodoh ada di inaton menjalani damang bersiadaron Lereng dari sini muanon napa di lubuk layon disidap punginat na jodon mandang malebayan amadungnon bait ko na punganak siya pulanon natat maruntungan karatanon sumut kalak na naman duwadodon isinat tali na jodon tahun roda pung di nedodon tahun 2011 Ipunin at talap pung di bagas mo doon
Ulas mana tudaya Tidak, Pembenamar sabada baru samolon Itawat kondo baya tulasnya yon Menjalani hidup pumadan jomon Berbaju daun pukso mersambalon Asal lalu daun puksi konamon Akak tape dan dolo melomon Mada mangarajan do ingotunon Jot madaun pumardalan ko namon Napanorot-norot doon di badan mo Naile bayataro na uli na dari 10 25 itu mana lenakno ketmu dari 10 25 itu manakno mati pulma bayar perap perobot lupa ada mga nila tadi mamora mga muda pumamoro salamat pada tujuan niya Diyos Isirap kong jamita na dolon Mulang leda na doon na doon Magkabaya sinuwa na leto na son Ang inimangarat sa soying otonon Magpikir madap pumarkusa yun Ate-ate di bagas sa naroon Umunan madana matuwa bulon Sa pandang mulo ni Dainaon Akin na malapong dinadolon Isiro malidung dinaton Kalis mayanita nolabodon Karibola sa mga mangilon Parumayet pa kanunod yun Inagtabayas no ribadon Anak na patumasi matobon Namamboto baya panumulon Subang siyat nalap na dutol Sidap kong jamita na dolon Ipalak ka odap kong di pagulon Manujulera ta ano boton Ipasad odap kong si mangilopon Kahit sada do'y boto ni inaton Nasuwak parulat niya tipon Lumabaya jamita na dolon Sa lereng ganita ano boton Nadamarustong na mangilon Kakalmalot sudin na najiron Puinat tabaya soripalon Mayat sada dobelay boto mo Na mga latuk ate-ate mo Puso-puso ledi para damol nun Isibaya jamita na dolon Ko sinuwan tulig bangko nun Anak na patumasi matobon Ipupuna tuya ito dulon At tumario bandong at tumayon Manumayin o puminaton Kumatlungon leda tusi matobon Nahile bayataro na uleran Dari 10 25 itong analinaton Pati pumabaya para parobon Manu pa na manginatanon Oke. Masak sirap pumarsitolon
Nagalanin kang dinodo Salong na masang Alasado Kung magalan ko manaso-aso Nolole-dali nato Mga lit kong sa solo Ano biniran ko sinuwat ko na son Siyang punan bayan hindi ubew nun Mangilo mo paginoyin na poso mulmo oras mahulap kung manentengeto natudahilap kung natutulon turutan dolap kung Panginoon mo ulak sakit si mahang lomo siyang kalak na naman tuwatulon ako'y nagtagan bagas tulon oras madaw pumasak susaon masalik-salik si mahang lomon siyang merekolang puro put magolaon sa peola tumangko si Polaon pinagtalamar tuwang marsituton sa reto to si mahang lomon o kung ang imarunong para tuwang pinagtabaya solipadon ipamatang daw kung nabatobaon Manolang sondere parumahet mo Ulang bedaon beretong eton Parumahet matututun Anong nakasunin yate-atyon At parumahet mulo-mulo Maroban laberet ay inabekaron Magribo man akong paglason Tumulak-lak tumusikoron Nang may jokoton Moto manggila na purumon Na mga lukot para sa molanon Mano maulang isumanong lingon Nuhalak na naman ang tuwatoron Alok nulak nuli ang lima kumakayon Maluangan nila ang purumunon Parumayin na opat si Manjodon Saya mudah puksa ko katon Magkolong inang ko hormono Pamatang bayan na matobon Mulat pesiyang ibu niya ato Ama mulat lang tolo mulomo Uwi bayabagin sa muaron Nasodong labonan hidininon Namarorot daw kukton limunon Suang doa musiat pendinon Inenda di duong ngadendron Nubino bila sutat kamonanon Punok manay pan kamu mangolon Sobat na bagi alunon Sumpang diamuy pan radokyon Muda mga raja suingotron Panjuangan daot punya kuluanon Tanton bayan ada mulia tungit Naso maruntung magkaratanon Sandok pagkobe menek pamatanon Matalapok manyada po tanon Kunas madanat tinggal medyon Paneto na sujay tutulon Sumuni bayan atong pusayon May kamu anak mo murtolon Ano maulang pumatayon Ulat niyon sunyonon niyayon Tatap kamu bodaw punginaton Anong marniyang majikon Ulang bedawon bereto-meton Parumayin bayan umulokon Parurodan doon bere parumayin mo Naman jadi ubatnya sehatyon Masonang boda sehatemon Makumadani pinipila molmon Marhata-hata na sinadukon Parumayin mundon berelo mulokon Mayeno pasiman tulmon Ang iyonok kamuda mangolon Sa taya mudang isa po katon Magkaholong inang po hormulon Mayet pamatang nanong matomon Muda
Nada maruntuk si Mamilon Dia dera ng puro-muro Lobi-lobi paro may pangkuhalanon Iparoron ng isi Mamilopon Ang kita na tulo si Manjulon Malomahorang kinamaroroton Ang kita na tulo si Mamilon Ang puro-muno-muno-muno Mandak manaman iya kate-ateon Pasari-sari dapat langolanon Unok mahoda binimangonon Matanda madaon sungon na diyanon Magpatudo madasongon dalanon Ulak tinggal kapis singon kuton Pakuman ipinipin na molon Marata-tada sinatupon Maledikin jam dongkon Menguas tadikin jangai kon Inoane dari inaton Mengumabirena maratuan ayon Udah untung na somano pangidon Dia debaya dalanon Mengandungkon pada damolanon Jumpa-jumpa Atu jodoh Dari sepuluh Jodoh di panusunan puluh Sudah main taman Nunggu lewolasi Main bedap bukta biar para pangiran Lubuk si bumutur bumuru-buru Digari yang polak pasang kudanon Karmayaman dari singa Nubelon Pagkatimbong hati Buruna molaon Buang koniti Nasabron Mandagit pa Musayamon Sudah main taman